សំលេងព្រះភិក្ខុពពនិយោភិទីបីវេទីមហិទីផ្ទះខ្មោចនៅនៅពេលយើងត្រឡប់មកដល់ផ្ទះលោកចំណានវិញមកប្រហែលជាង10យប់ទៅហើយ ตำรวมมุดตึกเลียงครูนปราณรู้ก็จิตดันมองดับมวยยกในเปิลได้อาตมากำปุงกึดถานั่งเตาชบสำราในไอนาละอ้อโลกจำนานบานปูเลิงดูจะดึงจัดถายกในสมนิมนต์ลงมาจักชบสำราในเตี๋ยระบบโกนานเฮ้ยเตียนขยมโกนาบานออยเกรียบจอมบันตกประเกนฮารีบรวยอ่ะเฮ้ยตามธรรมดาอาตมา มิ่นแดลสำราในเปรยบในขนมเตี้ยอุบาสกหรืออุบาสิกาตีอีปรบบานอธิษฐานเจียทุกดงกวัดหมกตั้งปิดไงจูบบุดดำบงหมกแหละนังสำราในขนมเปรยบแต่ในกรมเดิมชื่อกรมสำยาบทมอขนมละอางขนมตีเวียลขนมกดระบบประสมหรือขนมเตี้ยตมเนแดนมิ่นเมียนมนุษย์เอาอาศัยตี โลกจำนานอังกุยชงกมุกกึดบัวฉันตุรุ่ยลอยแหลงถาเบอร์นังตกสมสำระในวัดลงเนนเพราะเฮลจะสั่งอ่อยคือจิการมคานดอนโลกขยมโกนาจังอ้อยลงมาจ้าสำระในประเทศนี้ดำใบเชียเสรยมงกลแต่ขยมโกนาเกิดรูปบีบนาอ้อยสรุลเต้าเตียนอัตมาดักรถสำระในกรมเดิมชื่อนามุยสถนุขนงปริเวณจิตจิตประเทศนี้ก็บาน โลกจำนานปรุงเตียงเพรียให้เน็ตนกน้องเตี้ยมันโปร่งอ้อยอัตมาทูดูชนตีเลือกโยกแฮดโยกพอลเซงเซงดอสำคัญคือคลายแกรงเพียงทะเลปีโปรเทียอากาศกำปุงกระดาวสอกหอยเมียนสำเร็จกูรันลือโซกรึมกรึมโมกิชงายติดพอมกาปิดขยมจักเมียนเตียงมุดขนองนกเพลาโจลเต่าเจ้านกสวนขังกรอยเตะแต่ โลกจำนานชบนิยีแต่ตรมนุเฮยกองเงียเมือแต่มุกเพรียนึงโอนใส่กระมมโดจิเมนในมันซ้ำเตบองเพรียรูบอกก่อนปรอยับปะดิเสกกมอ้อยโลกมาจ้าเตอสำราอ้อยซอกเวียเจ็บเตะตั้งปีโบราณเดลจ่าตรุตรงโลกจำนานอธิบายเฮยเมนเมียนโนนาโมรสเนาอ้อเรียเปลอยู่นะโมเฮย ประเฮลจิเมนซาดหนึ่งเมียนสำรามเปียเป่งก็ฟอกก็มันจะกาไว้แด้อัตมาเต้ากากรแรงโต้มวยสำรับดักนองสังแต่ปนนกครบครบขณีสำแดงกิริยาอาการสเตสตือจัดมวยสนตุกเฮยโอนใส่กระมมรบบอกจำนานได้ชมทัดดูแก้วก็ปูเลิงถาบ้านโลกมาจ้าเป็นจัดจังเตอสำระในตีนุเฮย ก็อ้อยโลกสำราแต่เจ้าเมียนไสโลกเจียประสังทุดดงเมียนสัลเมียนทอกวงโลกมันคลายเอาไว้แต่ดังเปิดดมเมียนในบ่อแดงใส่ดวงแก้วเติบแต่รินจอบบานสัญญาบัตรคางวิเชษะโมปิบังกอเฝออัตมาโยบานเพรียมถาเตมุนุกวงนังเมียนใส่มายางเจียอิมันคานเดลกูอ้อยคลายเจียประกอด เติบอัตมาเฉลยถามนุษย์นองลูกนี้คลายสักได้สลับเจียงรบบอาไว้ตั้งอ๋อเบอร์มันคลายสลับตัวเฮยก็มันอาจเมียนเอาไว้นองโลกได้หนึ่งฟืออ่อยคลายบานแดตาโลกมันจะคลายสักได้สลับได้หรือเต้ดวงแก้วสู่ลังเพลียมเพลียมโปร่งตึงรึเปียเวจานังกิริยาระบบเนียงบังหายคือยังจะบัตถาเนียงจะมุนคลาหานักฉลาด เฮ้ยอ้ายหนึ่งมันเศร้าเมียนสักได้เจ็ดล้าขนมเปียเปลี่ยนประเดาคางสาสนาพองดวงแก้วนี่สู่ไอ้ก็มันดังโลกจำนานเนี่ยเติมยีจมูกโอนใส่กระมมโดเจียตุนงบังกราบสักได้สลับอัตมามันคลายตีคลายแต่สักได้เกิดอัตมาเฉลยจุดเปียเรียงได้ยีเลยมันเต็กดับใบอ้อยดวงแก้วชงอลเฮ้ยดับใบปิ้งเนี่ยอ้อยเกิดขนมปัญหาดอกเจ้าตุกขนมเพลาประญาคลาพอง เนียงใส่กีสำลังเมืองมกอัตมาแบบชงอลมวยสันตุกเฮ้ยนี่เยลังถา
Bà sẵn chìa bà ông, mình khai nơi sẽ đầy sạp tế. Cứ chìa kà lò hai, dương nâng bàn phư kà bì sọt khả niềm đào mơ. Nhưng mà chắc chìa nè vịt chìa xa, cho chật nơi kà bì sọt nà. Đù kèo, lộ châm nán hào chmô ôn sầy krom bóng bẹp bóng ốp nâu sầm lên. Nị dê chìa mùi bà sẵn, trọng chìa rì bà rôi bìa sầm đầy bàn tay mơ. Sầy nè. Còn tại chụp lộ mùi phết, sẽ đập tay chấp đêm tàu và bảo kê chì mùi lộ tàu hơi. Mình ấy tế nhổ, át mà như vậy đâu nhùm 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 nhùm, đâm bây rẽ xa bảo giá cá ôi trọc chết. Cả bảo kê khả nê đôi sạch tích bánh nha, đâm bây sẽ đầy chết đấng, cứ chờ vây để át mà chốt chật. Át mà, mình bàn bảo kê chì mùi nô nà dù mộ hơi. Thay nế, cực tha, xâm năng là ô bì chuẩn, để bàn chụp nâng bẩn đích. Hỡi có ai bị sốt bà tế đèl cụ ôi khlai mùi khăn ông nụp phò. Mên này thả dụng nít, át mà nâng sông tàu sầm rạ nụp tế mùi khăn ông nụ hỏi ná. Lộ mì cha, lộ châm nàn, bồn bần lưu lơn đôi ác rạc khoa lạc khoai khăn ông chật. Công ơi lo chiêng tiền, bà lộ mì cha mê ta án ốc rô khăn ông côn ná. Mê ta tốt đạc rốt nâu tam đơm chư khăn ông phá rê bên bà tế khăn ông côn ná nì vinh chó. Vì bố lộ mì cha. Nếu khăn ông sẽ đầy tụ tụ khóc trâu rồi bọc nhóm cô nà. Bởi xin chỉ miền ca với kết lớn nhóm cô nà. Chỉ nên tụ tụ khóc trâu nà tiền. Vì bồn rồi bọc lục chồng nán. Thôi ôi át mà kết sẽ đầy sẵn say khăn lớn tớp xu thả. Tiếp môi nốt, miền sẽ khóc thôn mà đà rứ. Chụp rắp nâu cả bệnh ôi át mà bằng đường phong cùng nâu cầm yên thiệt ấy. Cứ chịp chạc mọi nâu nà lô mà cha. Đồn kéo đánh đơm trả lời lần mùn. Phư ôi nẹ tình ọc nếp nhé. Nghĩa từ mươi kì đôi xếp nị xong đen nâu sạch đầy mình bình chật. Ví chìa ca bất chạm bạch bật bằng thừa với. Ô cũng trơn. Đến bàn pháp nâu ca bất ôi át mà bàn đừng. Thế át mà chọn đừng thả. Thế miền hẹt phôl ở với khắc. Thế bàn đừng thả miền khám ôi nâu tì còn lệnh nốc. Lô châm nán, bàn rìm rộp ôi sạch đập thà. Tiếc nốt, cứ chụp tiếc bè bổ ràn. Đè có sang bị chưa từng ốc. Hơi có chìa kì mê rõ đọc chè to to khỉa mô bị chì đồn chì ta châm nâng đơn. Tè mình mê nô nà hiên tà nâu tì nụ tí bị cốt trâu khó mội lồn. Hơi có thật lập mê mô nốt mô chua nâu chờn khỉa hời. Tè phía chờn, nâu bàn bà hèl mô giúp có rốt bạch tàu. Mình đã khá tiết để mình sao chư bị rừng khám ôi, trông đọc bàn chân thằng ngày. Tại nâu tì bóng phót có miền chung ngư, hơi có rách chốc nâu. Rì ế nẹ khá tiết chư rô hôn đòn xa lập có miền. Nẹ nâu trong cõi nốt cứ chuân chết bà rằng, thôi ca nâu bò rách sạch chư chì mùi cô nâng ôn, để mình chư rừng khám ôi. Bà rằng mùi nốt chua nọc bàn tại bầy thằng ngày có tư chế chút. Bọn ôn trao bỏ nhập nòm tàu chiếc bà nâu ấy bằng cỏ. Tăng vì bên lùng mô, khám biên nô na hiên một chú lực tiết nâu tì tì. Bỏ hẹn chết đập cho năm chiếc mộ hơi. Vì bố, rương ni anh tập khu nhóm con ná, mình hiên ôi lục một chắc tàu xâm rạc nâu tì nục. Lô châm nàn, có bố xa rụp sạch đầy, nâu tì bằng phốt. Nhôm đồn kèo, chư rư tê tham miên khám ôi. Át mà, nghĩa tàu xu bọn đất cỏng mộng. Nơi mình toàn chưa tế tiền. Kì chờ lời giang đạch khát. Đội mà đây có mình bị sốt mớ. Át mà xù. Mình sao chưa tế tiền. Tại có mình hiền đại. Kì chờ lời xâm lên tích tích. Nhu nhầm xung út. Chia cả bằng hai nâu sạch trái phết. Trênh mộ ở khử. Nói hơi cho. Át mà nâng xa là bằng mớ. Át mà bố lần thua ở lộ châm nan. Hơi bợp này thông thông. Nhôm cũng phơi, át má thật chụp rương dạng này, chờn mộ hời. Bởi át má kết ấy không phê lý, nhôm mình bạch tổ tù khóc trao vào vầy tầng ốc. Vì bố chứa ca xe mạng chật, rộng bỏ át má khuôn anh. Tầng ốc này lâu không tiết này, chạy xạ xây, ôi lộ bàn. Rồi bị bàn cho cha, khne ốc phê dũ, lộ châm nán có dồn bồn. Hơi bàn ngòm át mà đơ cắt tam tì ngô nghịch nây đơ miên tàu ếp tết miên khám mội nâu. Đèl xong nâu con đàl trong ca miên giang sẵn chí riêng. Ngài tàu bọn tích miên đơm cao su thông bay bụt đơm. Bọn hàng ở khơi nâu sạch đầy tụng trồn nây tì còn lệnh nọc.
lục chấm nán chlốc đơn pil đờ nô mục atma lên chân đờ để thông tu lì tự bơ thuy bần tốc khăn mục oi atma lục mạch chá trao ca bần tốc ná nị môn rư dục tam bạc tây cực bần tốc ách bơ phương bàn tầng ọ bật bơ phương bần tốc đầm bố oi atma rùa chân ôl prap phlâu tự bần tốc tức hơi có lìa chân tự vinh đòi tự mục bần hai nâu sạch đầy phây phù chật lặng อาตมารีบจอมดำเลิงกรดดักมงกราลสัมปวดดักบริคาสูบบุลเฮยก็บัดเพลิงโจลตุกนองกรดถวายบังคมเปรียสวดมนต์สายมิตาดัลเตวดาหนึ่งลงเนตเทระสาติกันแรงหนึ่งศพสัตว์เฮยก็ดิกลุ่นสังโดยสุดใดหักเหนื่อยในเปิลกำปองจิตหนึ่งลงหลอกหนุ่ยอาตมาเต้าเพียเปรือดโดยบันลือสำเร็จจึงมนุเดอตรึกตรึกในขนมบรรทบคางสดำใด នៅពេលអាត្មាផ្ទៀងត្រជាតាំងចិត្តស្ដាប់សំឡេងជើងក៏ត្រឡប់ទៅលឺនៅក្នុងបន្ទប់ខាងឆ្វេងដៃវិញប៉ុន្តែលឺនៅចុងជើងហើយក៏វៀងទៅបន្ទប់ខាងស្ដាំទៀតអាត្មាដេកបើកសេចឡើងនៅក្នុងភាពងងឹតតាំងសតិឲ្យមាំតាំងចិត្តស្ដាប់នៅសំឡេងជើងមនុស្សដើរដោយយកចិត្តទុកដាក់មួយសន្ទុះធំកន្លងទៅសំឡេងជើងដើរក៏ស្ងប់តែមានសំឡេងផ្សេងទៀតម្ដង នៅពេលនោះជាសម្លេងអំបោសប៉ះនឹងក្តារបន្ទប់មានសម្លេងខ្លាំងដូចជាមនុស្សកំពុងបោសផ្ទះប្រហែលគ្នានឹងសម្លេងជើងនោះដែរសម្លេងបោសផ្ទះឮពីបន្ទប់នោះមកដល់បន្ទប់នេះរហូតដល់ស្ងាត់ទៅវិញអាត្មាមិនបានភ្ញាក់ផ្អើលភ័យខ្លាចអ្វីទេផ្ទុយទៅវិញត្រឡប់ចេញនឹកសរសើរការឧស្សាហ៍ខ្នះខ្នែងយកចិត្តទុកដាក់ក្នុងការមើលខុសត្រូវថែរក្សាផ្ទះរបស់ពូតបិសាចម្នាក់នេះ អាត្មាភ្ញាក់ផ្អើលម្ដងទៀតនៅពេលដែលភ្លើងក្នុងបន្ទប់ឆេះឡើងដោយគ្មានមូលហេតុមួយរំពេចនោះអាត្មាក៏ក្រឡេកមើលពីក្នុងមុងទៅឃើញកន្លែងបើកភ្លើងតែមិនឃើញមានអ្នកណានៅជិតទីនោះសោះក្រោកអង្គុយញីភ្នែកសម្លឹងមើលជុំវិញបន្ទប់តែមិនមាននរណាម្នាក់ទាល់តែសោះសេចក្តីងឿងឆ្ងល់ក្នុងចិត្តដែលធ្វើឲ្យរំខាននៅពេលអង្គុយសម្រាកចាប់ផ្ដើមខ្វល់ខ្វាយ តែនៅពេលមានស្មារតីឡើងអាត្មាប្រញាប់រំងឹបចិត្តនោះចេញនៅពេលអាត្មាកំពុងនឹងបើកមុងរៀបនឹងទៅបិទភ្លើងនោះឯងក៏បានឮសំឡេងបិទភ្លើងគ្រឹបទៅដោយខ្លួនឯងវិញដោយមិនមាននរណាបិទសោះអាត្មាអង្គុយឆ្ងល់នៅក្នុងសេចក្តីងងឹតមួយសន្ទុះហើយត្រៀមខ្លួននឹងសឹងតទៅទៀតប៉ុន្តែត្រូវឈប់វិញពីព្រោះភ្លើងត្រូវបានបើកឡើងវិញលើកនេះ សេចក្តីមួម៉ៅកើតឡើងចឹងចឹងមុនប៉ុន្តែអាត្មាព្យាយាមរំងាប់វិញព្រមទាំងបានដឹងថារំងាប់វាបានដោយពិបាកនៅពេលកំពុងតស៊ូជាមួយនឹងសេចក្តីដឹងខ្លួនក្នុងពេលនោះត្រចៀកបានឮសំឡេងមនុស្សសើចដូចជាអ្នកមានកម្លាំងបានឈ្នះឮសូរចេញមកពីបន្ទប់នៅជិតនឹងឯងសំឡេងសើចក្នុងបំពង់កជាចង្វាក់យឺតៗធ្វើឲ្យអាត្មាចាប់អារម្មណ៍ គឺទៅដល់ពាក្យប្រៀនប្រដៅរបស់លោកគ្រូដែលលោកថាការតស៊ូជាមួយនឹងស្អីក៏ដោយមិនថានឹងតស៊ូជាមួយមនុស្សឬខ្មោចកុំបណ្តោយឲ្យអារម្មណ៍ខ្លាចឬខឹងចូលសង្កត់ចិត្តជាដាច់ខាតពីព្រោះចិត្តដែលត្រូវអារម្មណ៍គ្រប់សង្កត់ហើយតែងខ្សោយរវើរវាយភ័យខ្លាចខ្វះនៅកម្លាំងជាការធ្វើឲ្យភ័ន្តទាំងខ្សោយភ្លេចខ្លួនអាចធ្វើឲ្យឆាប់ត្រូវឃើញនិងមានផ្លូវចាញ់ពីបានយ៉ាងងាយ អាត្មាប្រមូលកម្លាំងចិត្តកំចាត់នៅបដិខិណុះពេលដែលបដិខិបាត់ទៅពីចិត្តសំលេងចម្លែកសើចនោះក៏បាត់ទៅដែរអាត្មាបានកាត់ចិត្តថាមិនក្រោកទៅបិទភ្លើងទេពីព្រោះខ្លាចថានឹងត្រូវគេដណ្ដើមបិទជាមុនហើយបដិខិចិត្តក៏កើតឡើងទៀតទើបអង្គុយនៅស្ងៀមចាំមើលហេតុការណ៍តទៅទៀតមួយសន្ទុះធំក៏កន្លងផុតទៅ ក៏มันตนเคยมีเหตุการณ์อวัยวะเตียดกระเลิงเพลิงนៅតែបើកដដែលផ្ទះទាំងមូលនៅក្នុងសភាពស្ងាត់ជ្រងំអាត្មាបានយល់ថាបើជាបិសាចមែនបិសាចនោះប្រហែលកំពុងគិតដាក់ផែនការថាតើនឹងគិតធ្វើយ៉ាងណាជាមួយអាត្មាតទៅទៀតពីព្រោះអ្វីៗដែលបានធ្វើមកហើយនោះมันបានលទ្ធផលអ្វីសោះពីព្រោះมันបានធ្វើឲ្យអាត្មាភ័យខ្លាចអ្វីសោះក្រៅពីភ្ញាក់តែនៅពេលដំបូងប៉ុណ្ណោះ
Sẽ đầy khá hàn khâu âm bí bêl môn môn rô bó át má. Rồi hẹl thua ở bài xa, trở bờ sẽ đầy kịch cụ giam trơn đồ chân nè. Át má chắp ngô ngùi sần, tớ tẹp đế khuôn đế đôi mệnh bàn bật phường. Nếu bêl hiếp nâng lốt ở rô liu, át má trở phía mà đoàn tiệt. Vì bộ bài xa, bàn bành chênh ế tập bồ thamay tiết mô lửa át má. Bêl ní, viết phơi khăn chân môn. Cứ tiên phía bọn tốc đã nâu khăn trong trường rồi bọt má. Ôi rồi bớt lần dàng lươn. Hơi lưu sô xâm lên tớ khăn. Phước bất tiết tầm mùl có khớt nhùa. Át má stúc rô ông cùi. Xâm lăng tớ khăn phía. Tế mình bán bất tiết khư nhà vậy bằng tay sắc. Nâu bí át má công phung ông cùi xâm lăng mơ tớ phía nút. Có bán lưu xâm lên chương mơ nút. Đờ rô sấp nâu khăn ông tốc khăn phía đầy. Hơi lưu xâm lên đúng đằng. Đồ chia xâm lên đẹp bạc tổng kịch này. Xâm lên chứ đờ sớp sớp. Tâu khăn ông ăn tốc kháng mục át má. Hơi có chụp. Nếu bê mơ thức kháng thuyên mà đoàn tiết. Át má bán chụp rõ tiết. Nâu rụp hiệp trong lệ mùi. Ôn cứ miên đào phù nâu nâng xâm mà. Chô nâu lỡ à ca. Rồi em thuyên nâng đâm bột tiết kháng lử. Khluôn tổ tì. Bịa chiêng xâm dòng tổ cọng. Lẹ khá nạ rộng bó. Chia rộng bó bê bồ ràn. Srom đào rung vật chung vinh đôi prạc vua sò. Rô lô nâu bê chăng trâu nâng quần rượu lương. Nâu bê khơi nhà vụt đôi chân ốc át má bán đừng phim thà. Bởi sạch mùi nít miên kia tà nạ à krop mô lưu át má ơi. Tớ bà tò su chì mùi nâng viêc nông thà nạ chìm nốc. Át má bác chà trâu tù tù lạc đầy phê yô nà rai chì mình khàn. Tớ bà xòm rạch chất tò su chì mùi kì nông thà nạ chì ạ mô vinh. Át má, bà nhập chô đèn cầm nọt chật phư sà mà thị phliêm. Bế chật sông ngọc trò chịa áp bà nà sà mà thị. Ni vả nạ thơ tiếng pram cò rô luật. Bọn lư có cơ lờn khổ nông chật. Phư ôi át má ai mưu khuyên tiên nụ giang chất mắt đôi bế thường ngày. Trong thuyê kháng mục nốc, miên bọc chà mà nẹ. Chô sĩ đào thâm mừng. Xâm lăng thâm mê mơn mục át má đôi xẹp nê khăn xâm bà. Tiên mơ tấu ai dụ cất bảo hề chiếc khăn ngọc viên học sập chân nằm. Tên khuôn bếp tì hiên chung nâng bồ ràn. Mên miết thông cấp bốc, cầm lăng khăn, cấp bà lò xô xô. Lô chìa nô nà, một thua vây nâu tì nịch, át ma su đòi chật. Bồ rò chùm lét nhu nhùm, hơi chlôi đò xâm đầy tàm xâm niên kia xa. Nẹ kháng bồn rô đơn thà. Chồng con á, cua tê chì nẹ su lô thà, lô chìa nô nà. Một thua vây nâu tin này. Tại bởi bởi ông bàn xu hỏi, khi ông con á có sống bạc thả. Khi ông con á cứ mơn sen phà. Chỉ thể hiện ai cho bọc bởi chào sen mơn. Hỏi chìa mà chắc tích, mà chắc tức đầy nâu tin này. Tơ lô chìa nô nà, mô bì nà. Át má chìa bởi xong. Bú ô tức chì vít chú bố tà rô bởi bà rô mà sạc đà xa mà xàm phút. Đơ tà rô hô đâm bây bóng bình xì diêm. Đọc khát nâu kia lê chìa đầm bồn, đầm bây sạch đầy bò rơ sốt hốt âm bí ca cơ sạp, khăn nông viên vật đầy sòng xa. Át má mũ xôm xâm ra, át rai, khăn nông tí hợp bò lô tê mù dục bọt nóc, thân nay xe có nâng chênh tử vinh. Át xô rơ cài, mơn xèn phá, xâm lăng mơn mũ át má đôi sạch đầy sòng xay, hơi có xu lơn đôi xâm lên khlăng khlăng thà. Lốp mũ bí sổ khẳng lệch mên tế, mên, át má chờ lời. Tức mục rô bò kì thâm mừng, muôm khăn lờn. Hơi sạch nâng mơ mục át má đua chì chong ác thiết, phía bạt hơi sụ thà. Lốc miên ác cung kẹt thà mục chì mùi mên tế. Lốc ta mô dục trọc xâm bạch rô bò dưỡng. Tạm thư báp đôi bà răng sổ krom ong môn môn mên tế. Mên tiền. Nẹ miên, bụng bàn, bầy đầm nò. Nẹ cro cũng đèl bầy chủng non. Chí vịt đối tức sro chù chuẩn. Đôi phòl bạp bồn đồ quên khỉ. Đối chân này trâu khom phía dâm hát. Cũng thuê bỏ giặt nâng cầm bì. Chí vịt đột lắc tam vầy lì. Cũng mơ nghỉ khỉ nằm sau sao. Đôi ông bà sọ mình sao vàng. Vẹt tì mà phẩy bẩy, tẹt xâm nạ lô. Môn nâng át mà bàn chlời chlòng. Á xô ra cài mơn sèn phá, có tiên dục đào trên kỳ sồm giang chạp rô hát.
Cảnh đào dặn một khăm mau cấp, rô lôn đôi liệp riêng nụ đầy. Để chôn một chiếc ạch thma, hơi bụt bia dặn cả đầu của hai thà. Lúc ấy, trâu tê xe lập, đôi nệ ấy tiết, để chọn một đàn đơm trập xâm bạch rồi bỏ dương. Ất thma, mình bàn được khai nâu sạch đầy xe lập, để nâu trong bộ mục xâm bay thẻ bản tích sắc. Cron tê bụi bà rong thà. Bởi ạ sổ ra cài mươn xanh phà, bàn bà tục xa rai chỉ mùi ạch thma để chế nệm miễn xe lập. Miễn thua hỏi, mình đẹp kích nâng bà tục xa rai đòn nạ nạp hóng. À, cụ xa lạc cam đè kỳ bàn thuê ních nâng nông sạch đầy tục mô ôi kì ọc cao đò vinh chung ngài. Cứ chỉ cả bọn thèm bà bà cam đò ọc rõ đè kỳ bàn phương mụ hỏi thèm cành thạch rần rần tiết đòi mùi chăm bạch. Cứ đôi chân này hỏi tớp át thma á thích thàn đòi xa má thích chất đè miền phật quốc nông khả nạ nục thà. Nhưng mà chắc liếc vị sai lộ cây trên bút cứ đâm bay thư đâm nơ tam ả rìa mẹ tâu đòn ả rìa phòn mình mên chê thân nà ả vầy xênh nế chê bịa sạch chạc bảo ca tìm mùi khá nhông mà chá mô xóm ra nâu tê tông nê nế đôi chê thân nà bò rì xót mình ban kết bảo túc xà rai chê mùi nẹ nà rứ trọp xóm bọt rô bọt nẹ nà nế chia sạch chạc bảo ca tì bì. Đôi ông nay nay sạch chạc về chàng này, xôm ở khu nhóm chạc, bàn rụi rộng đọc phây vị bạch nâu bê lê phòng. Nâu bê lạ thma ạ thị than rú, mơn sen phà có một chỗ thấm mưng nâu trong vòng mũ ạ thma, nông trong ngài kliệt nê tệ bấy trong hiền tệ phòng nọc. Nê dọc bó kì cổ hôm mút, đôi sạch đầy tròn ạ khiết giang xa hào. Khluôn nhớ trong prop đôi mà nó khuôn chảnh. Khi lệ đào đôi đầy từng cú phót xa mà, ta điểm bầm rong nâng tâm lệ lê các bà đạt mà, ôi ốc tùm hừng tèm mà đỏ. Khả nạ nụ ảnh, có sắp tay cơt miền phần lư phlư chàng lờn, biết bình khả nông bằng tục. Lúc ạt mà bờ phần này lớn, có bàn khơ như rùm riêng giang thông, rồi bọc mươn sàn phá, công cung tê ruôi tôi tàu, lúc ta thấy ông quý lụt trong con nâu lực đà, đã đào chọc từ mặt khàng, hơi lực đầy tăng phi bà nông, nâu lực đầm trú, khuôn nhu đôi cồn sạch, tệ mục mật rực vi ở rô bọc con, bằng hai ai khơi thả, nâu nhu đôi sạch đầy phây khai trơn chân khẩn. Đâm bốn, ạt ma yol thả, kì sọc chọc lụt trong con sống phê ạt ma, đôi ông nay ba đệ hà để cơ ông y ông nay ạ thị than rồi bỏ ạ thầm à. Nếu về bàn lưu xâm linh này dì chinh mô khi kháng cỡ hơi nghĩa mở tấu tớp đăng thà xây dạ xây. Bởi phí khổ xong rụp nít chia bởi xong bò rì xót. Xâm linh núc khlăng lờn mùi mùi chấp bạc đô chia xâm linh nơi nẹ miền à rất ấm nài. Chiến nẹ thư tam bạc đệ bạc tìa nơi bạc sạc đà giang bạc bạc cột. Bạc sông đô chia bạc ấm dường rô bàn đòi cầm rò. Chú anh cũng kích thư ấn tài đánh lột cho đạch khát. Mà chả xâm lên đề lạc thma bàn lý chú nhàng sông ha nâu còn đà lạc ca. Chúng bác chỉ tiêu bật, nệ miền sạc nà nụ hiệp giang bình rạc quật. Rụp riêng rực bọc kì là ô xa chiêng rụp chồng lạ, rụp cùng nụ, rứ rụp chắc lạc để lạc mà thu lọc bàn khử mộ. Múc mọt rực bìa, nâng sạch chiêm là ô xa, để lạc mà ạc thị bài mình trâu, xong bấy nâng rơ rụp bìa, để lạc ếch tuần chế tị bòm phót khăn ông xa thay. Một bộ bò dài cùng mình bàn. Xong bây mùi trong nét con này rồi bọc phía bích để lạc thông bàn khơi. Miền bà dục tên mùi để lạc miền trong nét chích đức lắc. Khơi đô chìa bà dục để thả. Đôi bà chân nâu thay bình bò mây khăn ông tay mê. Nên bà cha bộ bộ nê nị tìa khẽ rộ đầu. Xem pha ơi, tiêu bọt lột tròn sạc đà dục ô lần tiệt.
Cả đại lệ trâu mục sư trâm tục khả vệ tình nè, nâu khả nông phùm á sô rạc cài đại lệ chết tục kể tệ nế. Vì bố tệ bà bà căm á cọ đại lệ thư tục nâu bê chìa mà nông. Hơi bí bố sạch đầy huông hèn khả nông trọc xâm bạch chắc đại lệ gọp tục. Sạch đầy tục thô rơ miên đại lệ bàn tổ tù mục chết pram rôi chạm nế. Cua nâng xong là môm hơi xong rập ế. Bởi ế nâu tệ phơ nâu á cụ xoá là căm to tấu. Đôi cả thư vựa bà bà sống nệ trong xe rụng ní. Ê nâng thịt chốc tao đó là ạ vô chây mà hà nó rốt. Đôi kì tùm lệ mùi rộng bệnh. Chú ê nhỏ ôi xa nha đó là dương thả. Nâng mình phước bà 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 phụ sống ní to tùm mục tiên. Mơn sen phá. Dục đầy tăng phí đã lực bà là giang tuấn luận. Hơi bù lợn đôi xong lên. Sao sao thả. Khá nhông chặt. Xôm xa nha. Nếu bế là sô ra ca mơn sen phà ni dê chọc, rẽ xa mây đề miên bần lưu chăng chánh nó có luật bạch tấu. Rôm chìa mùi rút rô bọc tiêu vào bụt ông nó. Thử ôi ạch mà cơn sạch đầy sốc xa đai, đề miên miên ốc cá, xoăn tình dê chìa mùi mùng kì. À, sô ra ca mơn sen phà đã đào chọc nâu lực lâu, hơi nâu ông quý nghiêm vì mùi ạch mà. Kì xâm lăng mơn mùi ạch mà đôi có sạch nê xâm đen nâu sạch đầy chìa mít. Rồi hơi bồ thả, khi nhóm cô nà xôn tố bởi ông, đẹp bàn thơ hút tâu lưu bởi ông đòi sạch đầy vòng viên. Atma mình bảo căn tố nâng lục tê, Atma trả lời. Tại chất nó cực đó là tiêu bột ông nó, tớp xu tâu mượn sen pha thả. Tế vật bột, đê là bảo cất khu mộ hàm lô, nâu bê l môn nịch, âm bánh mảnh. Tớ kê chia nô nà tấu. Nó cứ... Phân kiện tê vật bột, chia nhận tổ tu là thvai ông bí sát đạch vi sơ vần. Để chia tê vật bột mùi ông, khả nông bọt đá sát đạch chạy tổ lộ cả ba tầng bốn. Ô chia tê bọt đá nâu đẹp xa mượt cả khóc trâu nâu nô cú chừng mày. Hơi thôm lơ tê vật đá nâng ác mô nục tầng bốn, khả nông ả nà chạy là nà chạy. Tê vật bột ông nô, bán đơn đôi mặt đích thà lộ công phung vật tục xa rai nâng ạch mà. Hơi mũ hàm khót bàn tuần bền, ạch mà xu đầy cả trọng đần. Tam thô mạng đá, bờ bộ quân nà tăng nó khốn nông xel, khốn nông thô giang bình bạc cột. Tăng sạch chá ạ thị than đôi sạch chá giang nà ni mùi. Công lăng này sạch chá ạ thị than nó, nâng công rớt đôi vì miền rộng bà lô. Hơi lô có triệp bàn phliêm đôi tư bạch chá khúc, hơi có bà nhập mũ chùi. Chấm lời rô bọc mơn sen phá, phơ oi ạch ma yô mô kích giang khlăng. Vì bố khuôn ái thlốc yô thà. Rương đa tiện tôn chấm môi nâng sạch chạy tà lô cạp bá có đòi. Rương ca tăng sạch chạy ạ thị thàn rô bọc mơn khu nông ạ tay tắc. Hơi có cơn hết ca bẹp bạ đi hà lớn. Tạm đề miên ý tiên tục mô khu nông công bí bây đọc xinh xinh. Nô có đòi. Cơn tay chia rương đa mơn khu bó ran. Kích tành lớn đâm bây bóng riêng mơn khu nông. Mình mênh chìa ca bí tế. Còn tế, nếu bên bàn chú bà tế hẹt ca, nếu bên đôi bà tốt là khuôn ánh. Tớp khơi anh thả, rương rào tiếng nông cư chìa sạc đầy bệnh. Tớp ạ thma xu mơn sen pha to tàu tiết thả. Bở đôi chú nóc, phân kiện tiêu bà bột. Bà hê mênh mênh bên về lìa tùm này chả đơn tế. Bí bốt nông khăn khẹt là nà chảy ní. Mênh bà chìa chuân mênh chùm nôn chả đơn. Ơi, miền mạng mình tích tế để thịt tục nông sạch đầy ổn tà rái, để bàn tăng chất sạch cha ạ thị thàn xô mạch tiêu đại chùi. Bà gọt đôi bịa bà ổng miền đầy càng mền, mơn sen pha chơi lời. Miền mạng chơi chơi để krap xong bếp ổng vò tiêu đại ổ chùi khuôn. Tế bịa ổng vò rô bọc kì, mình miền cầm lăng, tô tục đoàn phân kẹt tiêu bột lời. Vì bà rốt mạng tiếng nốc, phía chơi chìa mạng bạp. Ác rõ, thư tế bạp bạc cầm tạm lâu cài, vì cha chật chân nịch. Nếu vì khuôn thịt chọc tốc nông cài trong yếp chân ổn, có bảo nhập sveng rô tì bừng xênh xênh. Đồ chìa ca krap trong phép, ông vò tiêu đá, xô mô lộ chùi khuôn chật đơm. Tông vớ rô bọc kì, thư tế đôi sạch đầy khơi anh tè bảo dội tốc khuôn bình bình. Tớp mân miên cầm lăng, tô ktia tớ đôi vì miên rô bọc phân kịp tiêu bột xót lời. Chấm nách mà nốt, đây là vì cha ba bạc cầm, tam phạm cài, vì cha chất
chỉ mình sẽ át bỏ rơi sát tạm lâu thơ dàng bình bạc gót rô bàn đôi cầm rò. Mình sẽ bỏ phết này, mình sẽ thể chốc tức nông phây vị bạch xênh xênh tì. Dù dù tư miền ca tăng sạch cha ạ thị thàn mặt đòn. Hơi mình sẽ bỏ phết này, bởi tăng sạch cha ạ thị thàn đập bây bà rô nhẹ đợt tây tè bọn nọc. Mình mến đập bây bà rô tùa lạc luôn tì. Đôi chân này, công lăng ạ thị thàn rô bỏ kì, tư bư khu tố khu tửa. Đó vị miền rồi bỏ phân kẹt tiêu bột đôi át nông mắt. Hơi phân kẹt tiêu bột lô bình chật nhàng khăn cục về lệ bàn chriếp nâu hẹt ca ạc rõ xênh xênh. Bị bút giang hội nắc có bàn chriếp thả. Nâng miền mà nụ lọ bình bình rốt nâu khăn nông lô nịch khăn. Hơi lô ảnh này. Lô bình chriếp tí rứ thả át thma chi phê xong đẹp bò rớt át thma xù. Mình bàn đơn tế tiền. Lô tra tê phân kẹt. Tiêu bốt băng hành khuôn lớn, tiếp nhóm con lá bắn đăng bị bốt lô mô ôi khương đâm bầy mục chùi. Nếu bên miền bà tục xa rai đón nẹ lọ bình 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 nọc. Để lô bánh chanh khuôn ôi khương, nhóm con lá tư bàn vô lập liêm thả lô mô chắc. Chia bệnh xong để bỏ rớt bình bình. Nhóm con lá xôm krab khám mát tố bà ông bà đoàn tiết. Xôm côm ôi khuôn con lá miền bạp bà cắm tiền. Ất mà, bình chất lực tốt ở đoàn lô cực giang, dùng lô cùng rùi bà rộng lời. Ả xô ra cái mơn xe phá, mà lực đầy xong phía Ất mà chưa lực đồng bồn. Kỳ xâm lần mơ tự chung vinh khuôn, rùi đọt đoàn hôm giang viên. Thì có ông quý nấu xin nghiệm đột đềm. Ất mà, xong kia thương đôi sạch đầy phép nông chất thả. Khuôn bà ràng rộng bọc kì như rô hốt, mình đơn thả bằng đàn một vị hết ở vầy. Ất mà bàn xu kế, ông bì xa ra hết, rô bò đường nít, hơi mơn xe pha bàn xe lời thả. Rồi ông bàn xe đập lư bì tiêu đà, phân kệ tiêu bột, hơi mên tế tiền. Thạc khi mà chắc, nó có nông khu mà xô ra cài, đèl chia tục cả tệ. Rồi đôi chân này hơi, khi mà chắc, tư mình đèl miền xe lấy sọc xung ngọc, nông chật xung bì tìm mùi khát nặng. Cái đau, cổ vòl, cổ vài, phê bùi, khla chân nịch, cổ bêl. Tên bùi kèng khai mên mân bộ đơn đơm trọp xâm bạch rùm bọc luôn. Nếu biết chất cái đau cổ hòl cổ hai, riêng cài có nhớ nhẹ, tự cho mùi. Nhóm cô nà đô chi mên phương mũi đông thông, một đọt nục nông trung từng ngày từng dốc, hoặc biết chất pram rô chân nằm mộ hời. Nếu biết bàn lư, biết ạ sô rô cài mươn sen phá, át má, cơ sẽ kể lấy ảnh ạch kỳ nhàng khăn, chọn chui kỳ ọt phót âm bì sức đầy tục nịch. Từ chập đơn bằng liền kì chìa bịa xoắn tà nìa đô tò tàu. Ốc ma sọ ơi, mân hữu dương cơn mô khnông phốc nà gọt đổi. Mân tha chiết nà, văn nạ nà, tèng tèm miên bòm nong tèm mũ đô khá nìa kì. Cụp khá nìa, prath nà nâu sạch đầy sọc. Cả đề mân hữu chăng bàn trọp xăm bạch, phơ ca thôn bệnh như. Tàu chìa tức, bì bốc chăng bàn trọp. Bì bốc chưa thả. Trọc này, nâng đòn nâu sạch đầy sọc đòn khuôn. Thế tạm cá phết, trọc xong bạch có ai ôi nâu sạch đầy sọc đòn khuôn bản khắc. Tựa mà nốt nâu trâu ca trọc xong bạch tỏ tàu. Mở trọc xong bạch đến miền nâu mình ai nâng ôi sạch đầy sọc đòn mà chá sọc xong bay tệ bọn tích. Tôi tự vinh ôi tệ sạch đầy tục rùi, vệ tình ý. Mà nốt pro hèl chi mình trâu ca trọc xong bạch nốt tì. Rốt vì mình miền pro dội ở vầy sọc, mình tệ tố. Đôi mà nó căn cục lưng tục, hơi dục lưng cục nó một đất khuôn ảnh. Khnông rừng rô bò lô, át ma yol thả, lô mình bàn tổ tù là sạch đầy sọc, âm bì trọc xâm bạch rô bò lô sọc, sâu bay tệ bản tịch. Bàn tổ tù nâu sạch đầy tục hạ vệ thân nhờ hô. Bà đôi chân này, lô nâu tì hôn hai nâu trọc xâm bạch rô bò lô nịch tò tổ tiết rư giang ná. À sô rô cài mươn sen phà, ông quý chung mốc kịch bù chân tục hơi chơi lời thả. Rất ổng, miền đầy cả này, trâu tới mọt đòn. Khi mà chắc mình đẹp bàn tổ tù sạch đầy sốc, ông bì trọc xâm bạch mà hà xa, rốt bọc khuôn sốc. Prapra, đôi khuôn ếng có mình bàn, vì bốc khuôn chỉ ạm nục. Bờ nâng ôi, tao nẹ đo tí tiết có nước sơ đài, tớ trọng thay ra xa tục, tiền tục khả về tình này. Nếu bê khá, khi mà chắc, thu lúc bàn kịch thả, nâng lơ ôi côn chào tục chốc. Tế mình ai dụng chân ít, sạch đầy cầm nành. Khuôn hèn sẽ đại bàn lời. Ta khi nhóm cô ná, cô thư giang ná ôi bàn sửu lâu tiên. Hục bà sợ. Khuôn lô, nâu bì lên đi. Bà đi bậy đồ chìa môn ốc sơ biển. Hơi cầm cung tay sơ biên thông bạc.
đời chlong cắt tần lý sạch đọt thông thịnh ọt khliền sẽ tức hơi ban tổ tu nâu tục hạ vệ thần nia giang khăn nâng phật bạc chung nô tức rư nâng khô bạc chung nô à ha có mần bàn rộng tiền mần miên xong khâm thà nâng chlong ôi ruột ông bì xa một sạch nịch nâu bì là phong lô khom phía diêm lý tu nâu thong bạc thong mê nốt đôi sạch đầy lục bạc có bốc sạch đầy chọn bàn sạch đầy sở lành sạch đầy huông hèn nông mê bạc nông ảnh nếu bên này trọc xâm bạch này, mình miên bảo dọa dạo vây đồ lúc xóa lời. Bởi xin lúc chìa một nốt, trọc xâm bạch này, ai chìa bảo dọa đồ lúc bạch khác. Biết rồi, lúc ai nông dục tố lộn, rước đồ dục bạch cháy buôn mô trên chìm chìa bạch bạch khác. Tại nếu bên này, lúc nâu cầm nợt, ạ xô đặc cài. Mình miên ca chăm bạch, đè lên trâu bạch cháy buôn. Từ à ha, xâm quốc, khô áo, xì nà xì nạ, nâng kỹ liên là phê sạch chế rộng bằng một nộp. Bờ nâng bệnh thiếp mà giang tiết, khuôn lô bệnh bàn nâng sẵn môi cỏ hòm, để nâng chăm phê xoài ôi nẹ đọt tây kỳ bò đi phô. Bờ đủ chân nét, ta lô nâng huông hàng trọc xâm bạch tục thừa với tiết. À xô rơ cài mơn sàn phà, ông quý chung một mục nghiêm đọt đèl, xâm đáy ôi khơi thà, kỳ cũng cung kết rộng hẹt phò lo giang, bị nít bị chạy. Từ bà thơm á, bọn dô là kì tỏ tí thả. Bà sợ ơi, hẹt đầy lô nâu vòng quên tục nâu trộp xâm bạch rô bò lô ní. Có bí bọn lô dô là khổ, cứt tha vì chìa rô bò lô. Bọn ta, ca bếch nốc, mê, prạc, bạch, tạ bồn tương ọc nốc, cứ chết thết đầy. Kết mốc ông bị đầy, dương kết mốc nông phèn đầy ní. Dương bánh cháy ông bị phèn đầy mục rơ mùi rô dịa. Nếu bị dương sạp tàu thết đầy chân nốt, có thết tàu chia rốt bọc nẹ đọt tầy. Dương mình ai nằm dô tàu chìa mùi xông bay bằng tích bằng tùi. Cứ tàu túc ở côn trao bờ tỏ tàu. Rịp đồn mà nốt nông lúc nít, sạp tàu bồm nè tầng ọ. Mình miên nô na nâu xo lời, trọc xâm bạch chân nốt. Bạn cô nâu lưu phèn đầy, khai tàu chia trọc xâm bạch rốt bọc phèn đầy đốt đơm. Cùng thả lời tè trọc xâm bạch thang cao. Xong bây tè xe rây rắc riêng cài rồi bỏ dương. Nâu tì bòm phốt, có trâu xong ở phèn đầy bình đè. Đè chìa mà chạc đơm đô chân nè. Rồi hết nế, trâu xong bạch rồi bỏ dương bệnh bạc cót mênh miên tì. Cục cục nè mọc nâu lưu phèn đầy nế, khluôn tổ tì. Hơi nâng chênh tàu vinh có khluôn tổ tì đô chân nè. Mà nụ dương cục nè, bệnh bạch đốt bỏ rốt nế đơ phâu chân ngài. Một xong ra nâu bê lúc nông bà tiết xong nạ bị phục lô. Tại miền sinh bà rác nâu rộng bọc xinh, đè nâu nông bàn tốc rộng bọc dương bàn giang sử dụng. Bọn ta, đó là bê bì lìa đầy dương nâng chạy chanh tấu, mình trâu rơ dô rộng bọc kê tấu chấm mũi, đó dô là khóc cứ tha chìa rộng bọc luôn. Tại cá bích cứ đột nịch, tớ cú rư tế đè lô ngọn vền bọc cành dục thiết đầy, đè chìa xong bạch rộng bọc phên đầy tốc đôi cho đầy lùm bá. Tớ cú đè rư tế đè lô phơ nâu sạch đầy ạc rõ. Sve nhờ rộ tục một đạo khuôn, rốt tết đông thơm mò, đông đầy đè chìa xong bạch rộng bọc phên đầy. Nâu phê là thơm mà bồn một đòn khuyên ní. A sô rơ cài mươn sàn phá, ôn kram ạ thơm mà. Hơi cổ lơn ông cú đực đơm, bồn chênh mộc đòi về cha tục rùi thà. Lô mô chá đò chồng rơn. Khi nhô mô chá vòng vên xong còn, rộng canh vô. Hương hai nâu thết đầy đèl ít mên âm lấy, tốc ốc vì lìa rộp rồi chân nằm. Vì bước sạch đầy là ngọn khảo bích bích. Khi mà chắc tớp tại bàn tổ tuôn nâu còn lưu. Dù là nâu cà bích âm vì lộng chắc nâu khăn ông thay nít. Cú ơi đài nâu bình vì lìa để bàn còn lo vụ tàu. Bên nít, khi mà chắc bàn xâm rạch chất hơi thả, nâng lịch bóng nâu trộp xâm bạch, mô hà xa tục bên cơ rồi. Té mắn đăng thả, nâng lỡ tớ ôi nhẹ nà lõ. Xong bà kào nà chú bình dô lực nhau mà chắc bóng tiền. Atma bình dô lực kết thả. Cú ấy kết dục trọc xâm bạch tình ốc bà quốc ấy lộ chồng nàn. Đại lạc trâu chỉ sạch nhiệt xa lô hết rô bọc kỳ sạp. Bởi Atma tô tu thả nâng thư ấy lộ chồng nàn. Nông dục trọc xâm bạch tình nốc dô thư bọn ổn tức. Chồng này cũng xóa lời. A xô rì cài mơn sèn phá. Chồng ổn bóng hai Atma nâu quần lên tục trọc xâm bạch. Đó chân mô hị mẹ, đều có tục nâu ảnh đồn riêng nâu chích đơm cầm xu, rồi kì có bạch luôn tàu. Rồi lê,
trâu prôm tốt tuôn sqol tam hẹt. Phía dìm sang kết tàu rụp hòl. Bị nét rì kết bếch đăng dồn. Bấm bạch châm ngọn bì chân đà. À vây kết miền hời tè nhu rô luật. Tàu tam bẹp bót nây sang kha. Bì miền tàu ọt chia thô mạng đà. Nê cư đâm ra chấm bạp thô mạng chiết. Tốt chia sâm bạch phong tương lai. Bong ôn ta dì mệt pháo nhiệt. Miệt đa bạch đa bột trọc liệt. Khluôn ên sốt tiết hàm mạng bàn. Thầm mên bụng quần nà chia cầm sít. Ca bìa chỉ vịt chật cài bàn. Rốt tiên nhiệt mệt sâm bạch miền. Trâu tè chạy thàn. Lệ lộ cây, khám yên rô bà à vây ôi xoắn nâu. Tì bông phót tâu khai chết đầy, chìm chắc đâm bích ếch xong say. Lệ lên à lầy, tư phót tục, đôi ụ bà xó mênh xa vàn. Vẹ tì mà phây buồn, mẹn bón lõ chiêng miền bạc. Nâu bêl bực lợn, à thà má chênh tâu bên đập bát. Tăng pi pro lâm. Phép đâm bông đã là thma bàn khơi ngốc. Cứ chê xạ sọc chê phùa khó màu mùi. Để xlap nâu còn đá thật non. Cứ thà pro hè là trâu rộn dọn bốc xlap. Tăng tè pi pêl còn đá là triệt. Rư nâu pêl prực pro lâm sràng sràng. Thằng ngày nì anh. Hi bố. Mên chiêm hô chênh pi mọt. Nâu lưu pháu thật non. Nẹ đẹp đã hù tâu. Cô lên mơ cơ mươi phết, đôi sạch đầy khắp bơm rõ ơm. Bằng hai ở khơi nâu lơ tức mục, hơi vọt đỡ, bằng hù tàu. Xong bây tay chè đôi khía, qua rọt khuốc tàu mộc, mình miên nô nà mùi, vô chật tục đã sắp. Át mà rộng phừng khăn nông chật thà. Nên hơi chật tố, nơi ca đẹp cơt khăn nông cầm nợ sạch tê đi chán. Đè miên đâm lây, tiệp thọc, phôn tè mũ khắc, có bánh chốt đâm lây. Ôi khuôn ên, ôi tiếp ra hè nâng sạch đè. Trâu phẹt nghe nó cố ba, căn cam phương đánh bánh, đánh tam xóm lắp, đô riêng pro mạnh sạch. Bở xên cho trâu chạp bàn, có nông dục tôi khung khen nông trung, đô chỉ khen khla nó nông xuân sạch. Tèm nó khla, kê bông bênh đâm lầy, ôi đô khuôn kê, lúc tra khlai tự kia tì có rộp, rộp an, rộp bọc chuẩn tầng phùm, tầng sọc. Tiếng bà tế, tiếng phần đấy, đô chì bà rô mà xa xa đà xa mà xa phút. Số bây bà ông chì chôn chít in đi. Bà rì nị phiên chì dù mọ hơi tăng bì chiêng, bì phần bàm rô chân nằm chiêng. Tèm nụ lô, nâu tay krap xong phết, bố chìa, đô chì bà ông quang nâu miên bà chôn nâu lời. Tờ à vây tâu, đàl thu vội môn hù dương, phai có khía đô chì mê chân đầy được chân nách. Mình mẹ nà vây tê, kèo bì căm mà rục bọc mà nục mà nẹ nụ ai. Căm lõ, bọn thêm đâm lây ôi nẹ nục. Căm ác rõ, bánh chọc đâm lây đo nẹ nục. Bờ sạch đầy bệnh miền nâu đụch này. Tờ đụch mà đếch bàn chìa môn nụ dương, mình không thật phư ông phư lõ lớn. Vì bố, mẹ tình bây cứ lục phẹt. Khân, vòng vi nì hơi, nâu chăm sẽ túc. Lờ, vì nì tâu tiên, mẹ cứ mô hắc. Xâm khăn bóng phót. Mình nè khá trong thư nâu âm phư lọ đè. Tè mô hạ thư ở kia dọc khóc thả. Cà thư lọ cứ ca có sang bởi vị hìa. Mình đâm lại rộp liền. Cà thư cả thân mình nụ chú rùm rộp bần nè. Cà có sang ạ kia môn tì bếp. Mình đâm lại rộp sen. Nâu bếp kia dọc thân nè cứ chìa âm phư lọ. Con tè. Nâu bếp thân ạ rộp luôn nâu mân chân chung núi. Đê nâu rong chăm, đê chăm, ôi khuôn anh tự chiến em miền sân. Tớp nâng tự phư nâu ổng ư lọ nục. Tê môn đèl kê nâng bàn, miền, mạch cho riêng bàn mụ chọc vô chì vịt. Rục bọc gọt, tâu môn bạch. Nâu tì mâm phót, trâu xa lắp đôi ba bạc xoăn. Hơi có tự cơn, ê tụ kẻ tệ. Mà nụ chá lát, tê anh mình ôi thang ngay. Bên bì lìa khổng ca thư nâu ổng ư lọ. Hơi mình mơ nghe nâu sạch đầy lọ bằng tích bằng tuổi. Kế thơ nâu âm phư lọ bàn rõ lạc ngày. Rõ lọc ca đều ai thơ tự bàn. Bờ thơ mình bàn đôi trọc, kế thơ đôi cài. Bờ mình bàn đôi cái, kế thơ đôi về trà.
bờ thư mình ban đôi về cha kia thư đôi phèo chật nếu đi bấm phốt kia có khai từ chìa mân lúc nẹ mẹn bồn nẹ mẹn bồn bà sơ chương nẹ mẹn trộp xong bạch bì bà xong bạch ai sạp xôn tự ban đôi phây vị bạch xinh xinh bọn tay phây xinh xinh mình ai bấm phai bồn bàn tì xong bạch trộp ôi bà dội trong phố tế chết nế nếu bê sạp tàu có tục cho nó kháng còi tại bọn nếu chụp tam tàu ôi bà dội bàn xung bay tàu khnong chết kháng mục nếu bê đẹp át mà công phung rộng phân cực miền mô nục phong mô nét ai giúp bà hèl còn đàn mô nục đỡ đầm rộng mô rộng át mà hơi xù thà bà đẹp cùng mà chá chô nâu tin thừa vây đá tiên át mà nức công phung tài chọn thừa bọn nà vây mì giang sẽ kể mùi nét ca bếch tàu vì chìm mết đe rùm lô nâng dường. Kết mô to su chìm mùi sạch đầy túc này chìm vịt đô chìm dường đề. Tè vì miền cruh ca chìm dường đôi trâu làn bốc xa lắp đi nâu cần đà lạc nọ nè. Mà nốt đơ tàu khu, mô khu, đôi mình mê nẹ na dục chật túc đá sắc. Bơ vì chìm mô nốt pro hèl nâng miền kì dục chật túc đá chìm nè. Thế này, vì miền cầm cơn mục chế sát, tư mô nục mân rô vô lờ. Át mà nâng ảnh ảnh viên á, cầm cung tài kích dục sọc chế này, tốc đạc nô kiên kiên thức nọ lờ. Mơ lờ tốc đô chì mân sâu tốt nê, đòl nẹ đờ tư mô, hơi nâng mân miền ổn tà rai đòl kà bậc bò, xên xên tiết phòng. Bồ rò nục xâm lăng, mơ mục át mà mù sẵn tục, cầm mô có đờ tốc ô chân xạ sọc chế nục, tốc đạc nô kiên thức nọ lờ. Nhóm thư sạch đầy lọ bàn mùi hơi, át mà xôm ạ nô mô tà nìa. Tờ bờ ẩm ôi khuyông cô nà thư ở vầy tiết tiến, kì xu át mà bọn đơ chút đầy kì bọn đơ. Bờ xên chê nhóm cho viên nâu kinh thức nọl, nẹ chít kháng đen nâu kè bè kè bè nốt, mân dù bọn màn xạ sọc kê nít vì ách hơm bòm, xôi rô lùi, thông khlân bênh thân nông bạc đi bên nít. Bê l mân nốt nâu chít chít nít. Cơn sạch đầy mình bình chất, kỳ cơn miền chất chìa ạ ụ sờ. Nẹ khá là ai dụng cho một chị cọc chê nè. Tè nâng chị rần đau phóng, chị phóng, tàu chìa mùi khỉ nè. Bờ xén chê nhôm, chị rần đau, hơi cọc vìa. Tàu nâu bê lê, cứ chia sạch đầy lo giang khắp bông khắp quốc. Chứ cà chui mình ôi nẹ đò tì cái đau cỏ hài. Nâu bê lạ thma bố chóp bò rõ nốt đơ xâm đau tàu tiết mùi khỉ nòn. Về tổ lập mẫu vĩnh, miên căn chọp chị mùi phò. Kì có chạp chị rôn đau tốt mùi, nước chích khăn thân nó, hơi có dục xạ sọc kê nút tốt cọp nông rôn đau, bằng khắp đầy nền, hơi kì có đơ mô rục ạch mà. Lỡ hơi, thay nít nhôm bàn phước bọn tăng tè bị bồ lưng, nhôm nâng xạ bài chất rô hốt mùi thay, ạch mà bù hơi có đơ trên tàu bên đá bạc chìa bọn tổ. Lúc rú tiền, xong lên bỏ rõ nó, xu mô ạch mà. Lúc mà chá, mình cả rung nà ô chục liếp đọc nhóm của nà mà chá, khắc tì rứ tiền. Bọn này hơi, cứ chê liếp đọc bỏ sờ, ạch mà nghĩa tàu bạp kì hơi có đời chảnh tàu. Nâu bì bán á hà lô môn cục cuộn, nâng cà rõ nâu khổng mùi thang ngay hơi, ạch mà có trọ lọc tục tiết xâm nặng, tăng chật thà. Nếu bị chăn rụi hơi, nâng ôi đâm nâng khắc, đón mà chạc tiệt. Rụi hơi có nâng chênh đâm nơ tam lâu tỏ tổ tiệt, tam ca tăng chật bị đơm tục mô. Bị mốt đón bà tiết xâm nạ, át mà ban chụp lộ châm nàn, rôm tiếng krong kru xa, pram mùi rư pram pi nẹ tiết, công cung tê nâu rong châm át mà. Lộ châm nàn xâm lăng mơ mô át mà đôi rực biếp nhạc ơl, hơi bố đôi phật xâm lên khlăng thà. Khiom nực tha lộng mà chắc cơn ấy tổ hơi. Bên phía lớn có bà nhập bọc bùn phía ở rìa mộng mờ. Nếu bên mình khơi bà rợi ấm, khơi tè rộng bọc bì bày màn tiệt tục nấu. Khiom cô ná phết phây ăn khăn, hào nệ chít khang mụ chùi rộng. Sắp bài chật ná, đại bàn khơi bà rợi ấm nâu chia thông mà đá. Bà rợi ấm lộng sọc sắp bài chia tế tiến. Thông mà đá cổ giang, át mà trả lời. Mình mê nà vây cơ lơn sọ tì rứ tiến. Kì xu đôi sạch đầy sạp mạch chất. Mên khá đôi khả nhạc đè. Krop krop khả nế, nghe mô mơn mô ạch mà chìa rục bì phía bà ơn. Hơi bồn sợi rô bò lộc châm nàn phù lơn thà. Xôm prea kạ rô nà, nị dì ai sạch đập bàn tạch bàm tê tiên.
Mình miền bảo dội tế, bởi ạch mà như vậy pháp, nhóm ách nâng mình chừa, ạch mà có khuyên ở vây nâng kỹ sốt ở nhóm chùa bàn. Tiếng ọc này sắp tới chọn đừng, nâng chọn sạch đập, nâng bếp bố kê rút cuốn khăn phế, tớ bạch mà tổ tụ biệt thà, nâng như vậy pháp, tay sông chăn chân hành bực ôi hụt sân. Rồi mốt lột chùm nán, bàn bánh chìa ôi kê tư rịp chùm chùm hành, rộng tiếng tức dục mô quả kênh ạch mà. Ảch mà bàn tổ tu nô ca bảo kênh hỡi, đu á ha đại châu tức nông ba cầm nót nông chất thà, nâng chăn á ha đu chì chăn thân nằm kè rô. Khliên chăn đâm bay ô chì vết rõ nâu, hơi rõ nâu đâm bay thơ nâu sạch đầy lọ, nâng mình chăn đâm bay ri ri sạp bài, mình chăn đâm bay chân ngành, mình chăn đâm bay thơ ôi cài sạc. Rồi ông Pi Núc có tăng chất ốc tức trong nãy cuộc sầu, ôi đo trầy, môn, chú, nâng nẹ chiếm chắc rồi bỏ sạch, để trầm một nốc chất khám máu, bàn phlón, xóm lắp, dục sạch bè cái bọc kỳ mộ chìa à hà, rồi bọc luôn. Rồi hỏi có dục bà đã tục, xôm ông cha sạch tiếng nốc, bàn tổ tù trong nãy cuộc sầu, hỏi tôi cợt khăn ông sốc ở tệ phốc, cùng mộ cợt khăn ông cầm nợ tê rì chàn, để chỉ tục tò tục tiên. Cầm nót nông chất lọ hỏi, có chấp chăn đôi ác ra xâm rùm. Mình nị gì, mình chơi lời, mình ôi lưu sâu xâm lên. Nế châm lăng mư tục nông bát, chăn dư dư, mình bỏ nhập. Tùng phi à ha, cục mắt, ôi là ếch. Nếu bế đăng thai chết hỏi, có chụp liềm. Chăn rụi hỏi, dục bát tao liên đốt ôi ốc lần. Đôi xin lợi chữ ngút. Chú đôi sngút đôi sông quật ngụt tự liên, hai năm dục tao hào thang ngay đâm bấy ôi sngút mên tên. Lúc bà quật chữ bác nóng chất thả, mình cớt sân nằm hỏi, năm dục một đạn nóng thỏng tục. Lúc châm nán nâng bò rì vã, nông khnê xâm lần mơ là nâu ca chăn. Cả địa xác bát, nâng ca riêp tục đạn bò rì khả ai tiết, rô bò át ma đôi sức đầy bình chất. Nâng đôi tức mốc xâm đề nâu sạch đầy chết là. Cái chạm vật rô bọc bệnh khu xong nông bệnh sạch sạch bởi thư đôi ác ác xong ruộng rô vang tạm biệt bệnh bảo đầu rô bọc bệnh bảo rộng sạch đá. Ai bàn chết tí tăng lý sạch đầy chết là rô bọc bệnh trí chuẩn tầng phùm. Nâu bệnh chăn rút rút bùl hỏi át má tớp chấp đơm này dì rương xênh xênh ổn sạch đập tạm sạch đầy tích tăng tệ bị đơm đo chọc. Lộ châm nan nâng cừu xa mà nẹ tăng chất sạch đập đôi ca bình chất, xâm đầy nâu ca phiếp ờ, phây, phê nông chất, chìa vẹn, tại ạch ma mình bàn pháp, rương cùng nô trọc xâm bạch ôi sạch đập tì, tăng chất tha nâng pháp đôi lộ châm nan tại mà nẹ, đôi châm phố mục nô bích rồi, bị bốt, kre cơt, rương mình xung hợp lờ. Bế đai, bế con, miên đầy ca đôi chân này, cú ai lo chưa đai. Nên đồn kèo, ôn xe rơ bỏ lộ châm nàn, nẹ bọn địch vịt chết xa, y tì cồng bàm có, bồ lớn nâu phê lạc mà nì dì rừng nít chọc. Thư ôi lộ châm nàn nâng xa mạ chữ xe xe, nghĩa từ mơ kê đòi cổ xe phê nếp mình bình chặt liền. Nhóm trong chư, rư mình chư, chư rương rơ bỏ nhóm tì. Ất mà bồ lớn đòi xâm lên thò mạ đá, xâm bay đăng thà, khuôn trao kê chùm tuột. Tại ạch mà bàn nị dì pháp tâu tàm ca bệnh khăn ông thân nặng chìa bệnh sông, nẹ đẹp xa bệnh vì nây nây bệnh bà rộng sạch đá. Ạch mà nị dì tại ca bệnh bọn nó. Bệnh ná, lô mà chắc ai nâng khơi nhìn. Bọn địch vịt chìa xa hô lờn. Tại mà nuôi dưỡng, có ai nâng khơi nhìn bàn đòi vịt thi tràn giang đài. Chuôn cá, ai khơi nhìn đòi nây bệnh bệnh. Chuôn cáo ai khơi đòi ca dô sốc, chuôn cáo khơi đòi chê tà nà. Hơi có xôn đi tham tha, ở vầy chứ khám hỏi tiếng ốc. Đường kéo, chụp nị dây, lột trong nan khớt đôi mình sợ mà chật. Công bóng ạ kì ơi nhôm, ạch mà ham lột trong nan. Kì chì mà nông miên hẹt phòn, mình prôn chư xây nghi nghi nụ tì. Rốt thá, chìa bút tà xa xa nịt kè chôn bà đọc gọt mùi rùp. Đại lạc bạc đi bát tam bìa bình bà đau rô bọc bà đẹp bút tà ông. Khăn ông kà la mà sốt giang bình bà gọt. Bì bố khăn ông kà la mà sốt, bà đẹp bút trông hàm thà.
Cũng chưa bỏ cảnh đôi ca lưu to to khỉ. Cũng chưa bỏ cảnh đôi ca nị dây to to khỉ. Cũng chưa bỏ cảnh đôi ca phía bỡ. Cũng chưa bỏ cảnh đôi ca an đồng ra. Cũng chưa bỏ cảnh đôi sạch đầy trả rí tam a ca rạ. Cũng chưa bỏ cảnh đôi khơi xong nâng dục bòl. Cũng chưa bỏ cảnh trong phố bộ quân để cú chư. Cũng chưa bỏ cảnh thả xa mạng chí cừu nơi dương. Nẹ căn xa xa nà bởi bút bệnh bỏ cốt. Mình ôi chưa vầy nghĩa nghĩa đố nhôm đuông kèo nì ai. Miên này thả rô bọt đài bởi ông bàn khơi. Bạn chụp dục mạnh ní. Bởi ông tự tuôn thả chìa phiếp thân phân nệch rư hallucination mên tế. Nàng xa rấy xu ạch ma bằng to tự tiên. Bởi ạch ma mình prôn tự tuôn thả chìa cả bánh chót. Hơi bạp thả chìa cả bếp. Nhôm có mình prôn chữ đẻ. Bởi rô bó đèl ạch ma bàn khơi nơi dục mạnh ní. Chìa phiếp thân phân nệch rư đôi chìa cả dôn sọc cọ đòi. Cớt bị chất rô bó ạch ma gọt đồi. Cớt ông bí á rõm mình thông mạ đà gọt đồi. Cớt bị ụ ba tiên gọt đồi. Phía bánh chốt nấy tương nút chia rô bó mình bất khăn ông lô. Ôn té, bơ chìa phía bít. Ai miền rô bó bít chia sạ say ạch ma. Rô bó chia sạ say bì giang đâm bay bị xót thà. Rô bó đè là ạch ma khư chìa ca bít. Tì mũi. Cứ chắc bị bên lịch tàu. Tiếp nốt ai lên tàu nấu bàn đôi khám miễn phết phây tì tì. Tì bí, ạch mà xông chụp cho môi lộn trong nàn tới bí nẹ. Bí bố chưa rương xong khăn. Bởi ông cô bạp nhầm cô nà phong đài. Bí bố nhầm chắc chưa mà nước mình chưa. Bọn trong nàn còn chưa hai mình bạch bạp còn có bàn. Rương ní chưa rương xong khăn ná. Tàu bạp mây cổ xà. Cùng bùi. Nhôm quân tệ bàn đừng tê, nếu bây đừng hỏi, trâu tì chư. Bà xa xây tì bì rô bò tiền mà chắc, mình chấp bà lọ. Thơ ai nhôm quân nà mình ai chưa bán. Ta bà ông, thơ giang nà đa tiền. Nó hỏi cho, chăm xa xây tì bì trên một sần, tập ai nì dì khỉa bàn. Ảch mà nâng nâu tiền nì, lúc tra bàn tổ tu nâu cà bì sọt, xa xây tì bì. Rô xì lực hay nó, nếu bê lộ trong nàn bánh chi ôi cừm cua xa chênh tổ hỡi, ạch mà bàn bạp lộ trong nàn thà. Nếu bê lộ bệnh nế, ạ sô rực ai mươn xèn phá, để chi nhiết rô bỏ lộ, bàn bạp quân trục xâm bạch tình ốc, để cọp tục ô nhôm tình ốc, cọp nâu bạc ảnh đồn ri xungụt nếu chịt bạch tình nế ế. Nếu bê lộ bàn lưu tay bồn nó, lộ trong nàn hiện còn nhang, hà mật kèng dục đầy đọt đột. Khnê tùm ngô tùm ngô. Ta phiệp ơ sắp bài chất bánh chênh ạ ká rạ rì rì giang khlăng. Tông sát tì ôi lọ, ạch mạ đạt tiên kì cùng ôi kì phiệp ơ khlăng bê. Nếu bê tùm nế, lộp chắc tự chi dột một tục ôi lọ. Cùng ôi nô nát đấng chất đạch thàn. Bịp rốt, ách mình rùi âm bì phây xâm rạp thôn nhôm. Nếu bê lên chi ba mô, xôm ôi nhôm dột tật phước bọn ôi thông. Hỏi ổn tức cổ xa là ôi mươn xèn phà. Cật nâng bàn tự cơt khăn ông sổ cà tích. Đôi cầm lăng đi cổ xa nịch. Khăn nhóm cô ná nâng thư tam tiếng ó tiền. Lộ châm nàn phù lơn đôi xâm về nhựa nhựa. Hỏi ôn kram ạch mà. Đôi tay có nhựa nhựa đẻ. Đừng mình đòn. Chó là mình ó. À vây nâu chai pran. Ết bàn dôl. Cũng ai đừng xa lỡ ở bàn ốc. Nâng ôl bạc đi xét rư chúng tôi. Phliêm mình xong xót trâu kịch lấy. Đập hờ dụng mộ bị chà rà nà. Bóng cơn bánh nhà dù là thật này. Bà cót khăn ông chất ếch xong xay. Tâu tàm bạch cháy nâng hẹt hòl. Thôi mà chết miền mộ khăn ông lục cây. Cô mê lửa đầy cũng ai xa lỡ. Miền trơn bỏ ca đừng mình đòn. Miền chôn nà dồn ôi ọc bàn. Miền tè bởi phút chìa ọ mạch chắc. Trong trác nâu sập bình dụt tại nhiên. Tập ai chuyên dồn sập ọc bàn. Tâu tàm bởi nhiên miền chân lọc. Dồn rương khám môi bệnh ạ sổ ra cài. Nó rõ sát tàng lai ít tử tốt.
tiếng chiên bị say cầm phò nục nị biên thuộc buộc ốc sòng say bởi ông sầm đèn thề bệnh chết túc oi sao vậy miền mà đầy bị cha trong trắc sẽ đập dục thay vô chữ bạc ở thằng này ốc chầm ngon công cực lừa vây vô bị say tị vi đề trầy nồng chất khôn đọc sai bánh nhà ha miền mộc đòn bạch chụp bọn khinh bất tuần phòl xâm rạch đôi ưu bà sọ mạnh xà vàn trốt cứ bọn trốt cứ bọn vị xe luân khnông lụ cây khmiên trốt ở vây oi bà sơ smơ bì bàn chia xâm bắt pro bây bích chụp chịt bàn cục tì thàn phòl trâu bàn xàn rõ nật รีประเมียปิกอภิพองตังลายปรอดับกายจายสบายหริเรจัดขนงลุกไกจนปรสไรปราธนาปิดยังจีวิตจัดเพลิดเพลินเกินตนหามันประแซสมาตรบบนกุลประไปเตรวจุบเพยใดวิบัติพองเนียเนียเมียนโจเพยอักกีเพย nhiệt phong khne về hình chia phong prathna tiền dục ngày tức chủng non châu chuẩn lịch ở vị nê nệ chiêm cha chu prate sđai a lai kết sậu sao đau pro hai tiền dục ngày pro asrai ca chủng bẹ tệ chập chật miền tệ bồn chia trộp thôn chụp tàng pran nôm sọc san ban thay dục pra gọt bệnh khnong ếch thẻ lô và ả rã lô mình sọc phết bồn chìa mệt bệnh chùi đòn phòl sọc khả đòi ụ ba sọc mình xa vào.